Stefan, mis tunnetega sa täna ära lendad? Väga heade tunnetega. Mis teid tunde heaks? Kas sa oled enesekindel? Oled sa kindel, et sul läheb väga hästi? Tegelikult on rohkem huvitav, et mis juhtuma hakkab, ma ju ei tea. No ma tean, et sinu viimased paar kuud on täiesti pöörased olnud, sa oled mööda Euroopat ringi lennanud. Kas tegelikult on juba mingi väsimus ka või sa oled tegelikult oma seda tõelist sära ja kõike seda hoidnud ikkagi Itaaliaks? Et kui vaadata videoid YouTubes, siis sa noh käid särad, sinu energia pulbitseb, aga sa pead ju ka puhkama. Kas sa oled jõudnud puhata vahepeal? Ma arvan, et ma olen ja Itaalias tuleb samasugune energia ja emotsioon nagu tavaliselt. Sest, et ma ei tea, laval nii juhtub mul, et ärkan nagu eriti ellu. Tavaliselt peatakse suurvõistlustele mingi õnnetoov ese kaasa või midagi. Kas sinul on ka mõni talisman olemas, mis aitab sind kuidagi emotsionaalselt keerulisel hetkel? Muidugi. Ma võtsin kaasa oma vanaema kingitud kaelehe. See on selline puust rist. Ta kinkis seda Armeenias, luges sõnad nagu head õnne peale. Ja siis Xenia tõi hommikul mulle ka ühe kaela selle ehe. Soovis ka edu ja Xenia Fokin. Mm-hmm. Ja keegi mulle kinkis veel midagi, kui ma kohe mõtlen. Kurat, ei tule veel. Aga räägi, kas see... Sorry, õhtu saatest kaks tuvi oli. Vist olid kured. Ja. Need võtsid ka kaasa täitsa. Mm-hmm. Lähevad hotelli kappi peale? Ma ei tea, ma igaks juhuks võtsin, et, no, et kui juba seal öeldi, et olümpiatüdrukutel läks tänu sellele hästi, siis miks mitte katsuda õnne? Absoluutselt, aga räägi korra, mis me laval üldse näha saame, sellest on nii vähe kuulda olnud praegu, et mis sa laval planeerid üldse? Kas tuvid lendavad laval, kas sa kannad Xenia risti laval või plaanid sa panna selle sama vanama kingitud risti endale õnnetoovaks? Minu meelest ma olen väga palju rääkinud sellest, ja, aga eks see ongi osa sellest võibolla Eurovisioonist, et intervjuud on hästi palju ja kõike seda. Aga jah, laval hakkab toimuma sama energia ja emotsioon, mida eelnevalt on olnud ja liikumist tuleb juurde ja rohkem kaameraga suhtlemist ja rahvaga suhtlemist. Oled sa laval täitsa üksi? Olen laval üksi ja... Talismanist vanaema ehe tuleb kaela. Aga lava riietus võrreldes Eesti lauluga, kui palju plaanid muuta? Väike muudatus tuleb, seda saate näha, siis kui ma olen esimesed proovid, jah, siis näete. Et teile ka natuke huvitavaks. No me jääme väga suure põnevusega ootama igal juhul ja soovime suurt edu ja head reisi. Aitäh!